Umunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira, reka tubanze twishire mu biganza by'Uhoraho. Nje imbere yawe, Mwami Imana, kuri uyu munsi mwiza uturemeye kugira ngo tunezerererwemo. Nje ngushima kandi ngushimira urukundo rwawe n'imbabazi zawe zirengeje uko twozimenya. Ngushimira ko uri umwami adukunda kandi atwitwararika muri vyose. Ngushimira imbabazi zitangaje watugiriye mu kwemera kwitanga ku musaraba kugira ngo upfe mu gishingo cacu. Ntitwari kubona Imana iyo utemera kwitanga. Kandi n'uyu munsi utubereye maso, uduhora hagufi, tugwanira intambara z'uburyo bwose, kuko wewe ubwawe uravuga ngo barushe n'abaremerewe bose nibaze kuri wewe ubaruhure. None muvyeyi mwiza, turagushimiye ko tugufise, turabahigwe. Urakoze, icubahiro cose kibi cawe, mu izina rya Kristo Yesu nsenze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe uyu munsi ni ijambo rivuga ngo wewe urushe, wewe uremerewe, nagira nkubwire aho uhungira. Turafise uburuhukiro, turafise ubuhungiro, turafise umuntu aduhumuriza, turafise umuntu adukunda, kandi uyo ashoboye vyose. Rero reka dusome ijambo ry'Imana muri Matayo igice c'11, turahera ku murongo wa 28 dushikane ku murongo wa 30. Duhere ku murongo wa 28 dushikane ku murongo wa 30. Haravuga ngo nimuze kuri jewe mwese abarushe n'abaremerewe, ndabaruhura. Mwiremeke ingogo yanje, munyigireko, kuko ndi umugwaneza niyoroheje mu mutima, namwe muzoronka uburuhukiro bw'imitima yanyu, kuko ingogo yanje itababaza n'umutwaro wanje wahutse. Amen. Nariko ndavuga ngo umuntu wese arushe, umuntu wese aremerewe, umuntu wese yumva ata kintu kimunezera, yumva ivyo vyanse, nagira ndakubwire ngo ntubabare, nturuhe. Turafise umwami, haleluya. Turafise umwami adukunda, turafise umwami atwitwararika, turafise umwami aduhumuriza, turafise umwami adutegeye ibiganza, haleluya. Uyu aravuga ngo umuntu wese arushe, umuntu wese ababaye, umuntu wese ananiwe, ngo naze kuri we amugirire neza. Rero umuntu w'Imana, hari aho wibaza uti ibi bintu ni nkuru abakizwa batera, ibi bintu ntibikora, ibintu sivyo. Nagira ndakubwire ngo ndabivuga neruye, shinge ntahe mvuga ngo uyu mwami aratanga amahoro, haleluya. Uyu mwami araruhura, uyu mwami iyo umwegereye ukamwegerana umutima wawe n'ubwenge bwawe n'inkomezi zawe, ukavuga ngo mwami ndaje uko ndi kose, mu ntege nke mfise, ukagenda n'umutima umenetse imbere yiwe, ntuvaho uko wari uri, haleluya. Dufise intahe nyinshi nyinshi, iyo yose novuga ngo ni intahe nabonye ku wundi muntu, ni intahe nibonyeko. Numva naniwe, numva mbabaye, numva ntatora itiro, ariko igitondo kimwe ndagenda ndafukama ndamubwira ngo mwami Yesu, iyi situation ndimwo ntayo nshobora, sinshobora kwitabara, kandi sinshobora no kuyijera, jewe yananiye. None we waravuze ngo tukwikoreze imitwaro yacu, none nanje umutwaro ndawukuzaniye, ico ndagusabye ngo umpe amahoro, haleluya. Umpe amahoro, umpe itiro, umpe gutuza, umpe kurindira nihanganye. Bantu b'Imana, itiro ryaciye rimera nk'iry'akayoya. Ubundi narandondera solution, nimvira ndabigenza gute, nkarara nicaye, nkarira, nkagira iki, ariko igitondo kimwe numva amahoro aratemvye, numva itiro rirabonetse, numva menga wa mutwaro usigaye nkiwikoreye. Iyi ni ntahe ndabashingira yambayeko, haleluya, yambayeko. Rero iri jambo ry'Imana rirakora, ariko bisaba yuko utahura, ukamwizera, ukamenya ko abishoboye, haleluya, haleluya. Rero uyu munsi abantu benshi bararushe, abantu benshi barataye umutwe, abantu benshi bafise ibibazo badashobora gutorera solution, ugasanga bakubise ama AVC, ngaho bagwaye ama diabète, ngaho bafise ibigwara biteye ubwoba biterwa n'ama stress. Rero umuntu w'Imana, ku nyungu zawe zana umutwaro wawe ku mwami, haleluya. Zana umutwaro wawe kuri uyu mwami, kuko avuga ngo arateze ibiganza, abitegeye umuntu wese, haleluya, abitegeye umuntu wese aza kuri we. Amen. Ngo nimuze kuri jewe mwese. Abarushe. Urumva, ntiyavuze ngo nihaze bamwe, ntiyavuze ngo nihaze abafise amafaranga, ntiyavuze ngo nihaze ubwoko ubu, ntiyavuze ngo haze hasi, yavuze ngo nimuze mwese. Haleluya! Ngo nimuze mwese kuri jewe. Haleluya! Iyo kuko hari yani ma avantage abantu b'Imana tutaronka ku bantu, kubera batora abo bayagirira. Haleluya! Hariho abo batoranya, akavuga ati iki gikorerwa naka, ariko kwa Yesu si uko. Ngo nimuze. Haleluya, haleluya! Nimuze kuri jewe mwese abarushe n'abaremerewe, ngo ngiriki ndabaruhura. Ntiyari kuvugira ijambo muri niwe yaryivugiye, ntiryavuzwe n'uwundi muntu. Uyu ni Yesu ubwiwe yibwira ijambo, aravuga ati nimuze mwese abarushe abaremerewe, ngo ngiriki ndabaruhura. Rero uyu munsi urarushe, uyu munsi urababaye, uyu munsi urananiwe, Yesu ariko araguhamagara. Haleluya! Yesu ariko araguhamagara, Yesu agutegeye ibiganza, Yesu aragukunda, Yesu arashaka kubaho mu mahoro, Yesu arashaka ko uba mu karuhuko twaramuhawe nk'akaruhuko. Yesu niwe sabato yacu, niwe karuhuko kacu. Haleluya! Rero ariko araguhamagara. Reka kwikorera ibyo udashoboye, reka kwiremeka ibintu byakunaniye, kuko biragusanzaza, birakwitera ingwara, birakubuza amahoro, birakubuza itiro. Ariko umwami avuga ngo bizane kuri jewe. Haleluya, haleluya! Ngo hariho akaririmbo kavuga ngo we iyo urushe, iyo uremerewe, bibwire Yesu, bibwire Yesu, niwe mukunzi wawe, nta wundi wobona hafi yawe, bibwire Yesu nyene. Ayo marira nayo marushwa, bibwire Yesu, bibwire Yesu. Urakumbuye bimwe bya kera, bibwire Yesu nyene, bibwire Yesu, bibwire Yesu, bibwire Yesu, niwe mukunzi wawe, nta wundi wobona hafi yawe, bibwire Yesu nyene. Haleluya! Ngo bibwire Yesu wenyene, niwe mukunzi ufise, niwe atananirwa. Haleluya! Wogira inshuti gukunda, wagenda kubimubwira ntabishobore, kuko abantu turi limités. Haleluya! Ariko Yesu we ashoboye byose. Haleluya! Bijya ubona byase, bijya ubona bisa n'imisozi imbere yawe, Yesu arabishoboye. Haleluya! We ntavuga amajambo menshi kugira ngo agukure ku bibazo, kandi umwanya ataranabigukura ko yakubwiye ngo nuze kuri jewe, ari amahoro ubuze ndayaguha, ari umunezero ubuze ndawuguha. Haleluya! Ari ituro ubuze ndariguha. Bantu b'Imana, kubera ko uyu munsi abantu barushe, kubera ko uyu munsi abantu barira, kandi dufise uburuhukiro kuri Kristo Yesu. Haleluya! Uyu ntatoranya ku butoni, uyagirira neza umuntu wese ajya mugana. Rero ndagutera intege, muntu w'Imana, jayo, birashoboka. Haleluya! Si inkuru z'abakizwa, oya, ni ukuri. Nababwiye ko ari ukuri. Shingira intahe imbere y'amahanga menshi, birakora. Haleluya! Uyu mwami ariho, uyu mwami arakora, uyu mwami aradukunda, uyu mwami ashaka ko tubaho mu mahoro. Haleluya! Ngo mwiremeke ingogo yanje, ngo munyigireko, kuko ni umugwaneza, niyoroheje mu mutima, namwe muzoronka uburuhukiro mu mitima yanyu. Haleluya! Urumva, wewe aroroheje, wewe nta rubanza acira umuntu. Haleluya! Abana b'abantu turacira imanza abandi, abana b'abantu, urumva tuvuga nabi kenshi, ariko we uzi ugenda upara kureba Bibiliya yose, Yesu nta muntu wigeze acira urubanza. Haleluya! Ni umugwaneza. Iyo aguhanura, aguhanurana ubugwaneza. Muze murabe abantu benshi yafashije. Ndabona ndabaha akarorero, murabe nka wa mugore yari umusambanyi, bahurira ku iriba, ntiyigeze amubwira ijambo na rimwe ngo amwakize, amubwire ati hewe, wewe waramaze abagabo b'abana, none ibyo bintu bireke. Ntacyo yigeze amubwira. Yamujyanye buke buke, ati mpa kuri ayo mazi, nanjye ndaguha ku mazi utadusubira kunyoterwa. Haleluya! Umugore anezerwa n'ibiganiro bya Yesu, yumva harimo inyungu kuganira nawe, amushikana hamwereka yuko ibyo arimwo atari byo. Haleluya! Arabivamwo. Arabivamwo. Wa mugore bazana yasambanye, bariko bashaka kumutera amabuye, Yesu yavuze ati sawa. Amategeko ya Mose yari aravyemera, atari ku muntu atera ibuye uwundi n'utagira icaha. Baranyororombye bose barahunga. Arunamuka ati: "Mugore, ba bandi bariko barakwagiriza bari hehe?" Ati: "Bagiye." Ati: "Genda, ntuzusubire gucumura." Umva, ni umuntu yiyoroheje mu mutima, n'umugwaneza, eh? N'umugwaneza, aratahura umuntu wese. Haleluya! Rero hungira kuri uyu mwami, muntu w'Imana. Reka kwirigura gwara ivyo bigwara utazoshobora no kwivuza bizokwanura. Hungira kuri we aguhe amahoro. Haleluya, haleluya! Amahoro arayatanga, ngo kuko ingogo yanje itababaza n'umutwaro wanje uhahutse. Haleluya! Yesu ntagusaba ibigoye, Yesu ntagutuma wikora ibyo udashobora. Haleluya! Yesu ibyiwe biroroshe. Wowe gusa genda imbere yiwe, umubarire ngo: "Ndadugije ibiganza, ati sinshoboye, ntabara, nta wundi yonkura muri iyi situation ndimo, ni wewe." Arakugirira neza. Haleluya! Kuko nta kindi cyamukuye mu ijuru, bantu b'Imana. Yakuwe no kugira ngo tubeho mu mahoro, yakuwe no kugira ngo tubeho tuguwe neza. Haleluya, haleluya! Rero muntu w'Imana, ndaguhamagaye ngo wewe urushe, wewe uremerewe, wewe ubabaye, wewe urara udasinziriye, wewe ubona ibintu byose bisa n'umwijima imbere yawe, ngwino ku muco w'Umwami Yesu, agutegeye ibiganza kugira kugirire neza. Mwami wanje, Mana yanje, uri mwiza, ndagukunda, ugira neza, ndaguhimbaza. Uri inshuti nziza idukunda twese, idatoranya ku butoni nk'abantu. Ese icyo mpa abantu bose uyu munsi bagatahura urukundo rwawe? Ese icyo mpa abantu bose bagatahura ko ata kindi kikuraje ishinga atari kubona abana b'Imana bari mu mahoro n'umunezero wawe? Wagiye ku musaraba kugira ngo ntihagire uwupfa rubi, wagiye ku musaraba ngo ntihagire uguma mu gahinda n'umubabaro, ariko twese tube mu mahoro. None mukunzi mwiza, ndagushimiye ko iri jambo rizogira ikimazi kuba ryumva, rikabatabara kandi rikababohora. Ndagushimiye kandi ndakunina haje, icyubahiro cyose kibi cawe, mu izina rya Kristo Yesu nsenze nizeye kubyumva.